Kobertura na Boneiru ta kontinuá. Awe nos a kombersá un rato asina ku Moka, e famoso artista di Boneiru, ku ta bai kanta huntu ku Jeitu di Aruba den Stadion di Rincon 26 di aprel. Moka, konta nos di e konsierto ku boso bai tuma lugar 26 di aprel. Bon, bon bini na bo na Boneiru. Sigur sigur dia 26 awor nos ta bai e evento aki ta specialmente pa nos duna bek na e pueblo di Boneiru, muy especialmente e pueblo di Rincon. Manera bo menciona, nos di Palo Grandi hunto cu Jeitu nos ta bai haci algo sumamente grandi pa Rincon dia 26 awor. Si, e evento lo ta di 10 or pa 3 or. E karchinan ta solamente $10. E personanan ku tin e uniform, e paña di Luis Moka, lo haña esaki pa $5 so. Ke men di esaki ta e preis di ganga ganga pa e pueblo di Rincon. Manera mi a menshoná, nos ta hasi spesialmente pa nos hendenan di Rincon. Ke men stel bo t-shirt tambe, anto bo ta haña bo karchi pa $5 so so. Bon, e anochi aki sigur sigur nos a bin ku un presentashon sumamente great pa boso. Nos a bai kuminsá bèk di e inisio di Palo Grandi, kon nos a kuminsá e kantikanan di komienso anto te ku awe na mi sèngene. Ke mende ku ta bin haña full e sèt ei kompletamente 2 ora di Palo Grandi. Pueblo di Boneiru, sigur sigur boso a bin na bòshi. Nos bèst esaki sumamente grandi pa boso, boso bin pa enjoy. Anto asina ku nos ta prepará tambe pa dia di Rincon. Batende di hòmber mes mes. Moka. Jeitu tambe ta bai tei i nos di 24 ora tambe ta bai ta presente.